Atol sa regular session sa 21st Davao City Council adlaw nga Martes, atol siyang privilege hour gipangayuan ni Sangguniang Kabataan Federation President Councilor Christine Mercado ug public apology ang content creator nga si Chris Bryant o mas naila nga brother. Kini kalabutan sa post niini siyang social media account nga looking for baboy na halal. Sumala pa ni Mercado, kinsa usa-usab ka Muslim ang maong post nagpakita lamang sa kawalay respeto silang tinhuan. For us Muslims, our dietary law are clear and secret. Pork or baboy can never be halal. The phrase halal na baboy is a contradiction itself. Using it carelessly not only spread misinformation but also disrespect our faith and our identity. Nanawagan usab si Councilor Bones Militar sa mga content creator dinhi sa Dakbayan nga mamahimong responsable sa pagbuhat silang content. Is your freedom, but I just want to let them know that we have ordinances here in the city. No, so no need to craft a ordinance to penalize whatever is your content. Una nang gipangayuan og eksplanasyon sa National Commission for Muslim Filipino si Brother. Kalabutan gihapon sa mga kontrobersyal nga post sa social media. Hinuon, may esplikar na kini pinaagi silang social media page. Against any kinds of religion, and I'm sorry kung may na-offend doon sa aking mga past na post. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, Tam Music and News Authority.